ADC village, ADC area ni bsing yo gbangma zaga wo school rao tong pho hamya. Akhe se student rao tong pho no master rao phai ye phrungphai ya, teacher rao phai ye phrungphai ya, akhe se school nouh rao hamya khe ongmo ma rao chung gbangma zaga wo nuh ou. Tini yo abo dei khe no uchih ha Nobin Para, bo para khebu North Tripura Kanchanpur Dasda boro ni bsing yo klái ou. Tini yo abo Nobin Para wo keha JB school keha chouh chouh tongmo, aboro bench pho kroi, akhe se school pho no buju kroi khe ye school no soya khe ye ongmo khe ye nrao bo video wo pho no nrao nuh ye tongmai khna brekhe ye ong ye tong. Tini yo aboro teacher rao pho no phai ye phrungphai ya, akhe se student rao pore mchu pho no pore mai ya khe ye chini ADC ni bsing yo bodei khe develop ongmai ya khe ong ye tongmo ma khe ye nuh ou. Aro wo para ni brouh rao bai kauma salaimo rao no nrao kaham khe nai ye nailai di. Kanchanpur North Tripura, Nobin Para se, Nobin Para ne? Dosomani Gausoba. Hing khe bo nai ni khe di bsa lachima sa. Bo khe JB school ong le, bo khe JB school se. Tripura wo ADC sorkar ni under wo je ADC village wo bodei khe se condition ong ye tong. School, bo se school ong ha. Bo rao le line de tong kroi pho si ya. Bo current rao le tong tong? Kroi de. Tong khe ba tha krima sa se. Bo se ADC school run khemo. Nai ni khe di himsa jora lachima sa. ADC sorkar bo no daiphroi phroi khe nai ye kaham khe action la ni ongthou, mami hing khe bodei khe situation tong. Tuisa manching par phai se Dosomani Gausoba wo bodei khe se school situation tong, Nobin Para school. Bench thaiha pho kroi. Teacher pho bekhe se phrung ni, teacher no pho no dosa rimai ya. Bsa jora lachima sa nai di. Bai phai tha, ADC sorkar boro funding de ri pho si ya nai di, bodei khe chung pai tong. Ro by chance, ro teacher phai phrung phai pho, ro Bangla no maktor phai tang khe bo building bai thanng ya de no. Bari khe lachima sa se ha. Nai di, bsa jora wo. Nai di. Kláima yag bai. Bodei ma, bodei se, asuh jora phoing tha pho taoh jora wo. ADC sorkar kaham khe bo no action la ya. Taoh jora pho nai ya khou. Bekhe bsa jora phoing pai tha ta. Ayong bo khe ma para hing yag khamu? Bo khe Nobin Para se. Nobin Para. Bo school le kma master rao le kroi de? Bo master le buktui tongphi na abo master rao no hingmo no ro obo bini sala no baigna ha no no private khemo no kaham khe bo chalao ya khe mungha pho ma ma cha ya bo ting rao pho hingnai ble khe ong rao nuh tong nai. Hing khe jang le ma hing nai. Totally bo le school bench keha bo kroi, ron bench rao le khe. Ron bench pho kroi. Mai mui song chanaima, ma hing nai, ron ni mid day meal rao. Abo pho kroi. Ma si pho si ya na. School se kroi kha khan se khe. School pho ron le tao khe tao bortoman master pho kroi de. Tong le tong ou, tong pho khe 3 bosor wo waiha pho nuh ya. Hing khe nang le master no de dosa ri na sorkar no, mami khe taoh wo phai nuh ha school wo, keksa bench pho kroi, ro building se pochang tha. Keha no pho dosa ri ya, hing khe bo se master rao no sabu ong ya, hing khe master le phai ha, hing phai pho, ro bekhe se, mtui zaga no nai ye phrung nai, bo nai, bodei khe tongmo, bench thaiha pho kroi, bo building pocha, aska sa banglai phai thanng di, watoi phai thanng di, hing khe bekhe se phrung nai. Bo current fit rao khe khuinang ska bra. Ro ni, ro ar se bai na. Ro khe chung khe lekha pora bo kroi ja, ro chini Nobin Para wo khe keha bo asuh samai ni kroi. Maithaohnai se hing dei ong ha, bini sala keha ja, botoman pore jamo. Ong khe oro ang prong ha song sasni le pore yo, pore pho buju kroi khe, mungha bo se khe je le khe le le tho khe tho tho. Akhe ong jamo khe ba. Mare lachima. Lachima sa man le, ro le chung le, satro le kroi de ro ni keha pho. Satro tong khe master se kroi hing khe private room pho. Bo aphai no le mtui school ha. Ro wo? Phera, phera, phai. Talha, mai nai, miya ro le school ma ha wo. Taklai bo si ya, waipsu ma ha hala. ABCD mai yo. Mtui spo phnung. Mama, school master phnung ya. ABCD sanai ra phai. A B C D E H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, X, Y, Z. Oro school se ong ya khe. Ja, phai sa. Acha, acha. Bari khe lachima sa. Oro no tuition phrung hing khnamo ni, buktui school no tuition phrung tong khe? Bo khe Nobin Para no, para la pho school le Silver yo na khe, khe Silver khe rabo ron tha na khe, khe ba khe Nobin Para ni school no ha khe. Acha, boro mas khe si no phrung hala? 8 mas le kha na khe. Khe no 8 mas phrung pai ye, tre le private lamo tong do tong kroi? Private khe abo keha khe retire tha do 8 mas phrung pai pore yo. Hing khe retire tha khe abo ro chini master khe sa ou, 3000 bara rimai ya, nung 15 din phrung di, 3000 abo khe rinai, ang pho sa bai le rimai ya sa ou na khe. Hing khe ang khe sa ha, ang pho 3000 bai le pusa ya, ang 15 din chouh khe phrung ting khe, hing khe tre guardian rao phung thou, hing khe student rao phung thou, brao pho ting tang nai, hing khe brao ni sahka pho, aini sahka wo te brao haya choung nai, are sam na khe. Acha, aro ni master le sbo be sbo, je no tuition phrung tong? Ang pho abo skam ni mung le mai ya, keha khe skam khe, keha khe Bani Rai no. Bani Rai, bung khe in charge de? Bung khe in charge. Hing khe nung phrungmo ni mas khe chai phrungpaimo ni yakgu khe, totally phrung de, boro school chol de chole, chole ya? Chole ya tham na khe. Mas khe sika le chole ya na? Na bo chole ya ma, ang je phrungpaimo ni yakgu ni chile emne 4 month kha na khe. Mane totally kroi? Phai ya ma? Kroi na khe. School phrung phai ya ma? Acha. Khe abo master ni mung khe tma mung hing yo? Bani Rai hing yo. Bani Rai. Acha, khe ang phai nini mung khe? Satrojit Reang. Bo school ni mung khe? Nobin Para ni school no. Ang pho Thakurcham. Thakurcham de kha, Thakurcham school. Chini school se tong. Jang phrungmo ni chile ja se waya se mai se mai ya. Ma, abo khe chung pho sa ou. Chini thing la khe mairung rao, dailo mairung rao mai ma kroi de no. Ajang IAS office ni chini se souhphai ya, souhphai khe ri hing ya khe sa ti na khe. Hing khe no phrungmo ni chini 8 mas hing khe taoh bai khe bo sik sik kaham? Taoh bai khe emne khe borsa taltham rao tei kane na khe. Aphon chini dailo mairung pho chári ya, khe seri pho chári ya, ba tautui pho chári ya. Moha skroi. Skang chini kroi. Sungmai ma no rang pho se mai ya. Acha, bachoi tini yo nang chung no ringmo le kmang bo ye nang ro wo, bo slung kainai para wo kmang bo ye ring klái nang chung no? Nang no ringmo le chung no bo chini, chini le ong ya, khe brao no tei. Abo no spo ni tei? School ni. Buktui school? Anganabadi ni. School. Ro slung kainai para wo de? Slung kainai para wo no. Hing khe ma hing ya ong klái nang no? Chung no khe bo tei rula ni hing ya. Spo bai? Komla tui no sa na khe. Master rao bai. Komla tui khe bro ni master? Ro chini thing no master. Anganabadi master de? Mphuh wo sa mi nang no bo tei ru bung tui nang nai hing ye? Dala sa ong ya pho, ong ya khe pho ju sa. Ri yang khe ma hing sa? Chung khe nouh mai mi sung nouh tang pai ya ha, tei ra di hing mi. O koi bar kha sung noi. Ri le nai chung la khaoh le hoih ya. Brao khe brao tui nang ya, brao nouh tang ni hing. Hing khe bo tei to sorkar ni school, Anganabadi ni school nouh ni tei slik ne. Hing khe bung khe ro school no de tuinang ni hing na, bini no de tuinang ni hing? Are hing nang no sakhnari mi. Watoi bai khe sola mai ya. Mane no tuinang ma? Tei. Lama, lama chathaih ya. Lama ha, mane mung khe har mi nai ba. Khe nang khe mai sari ha, brao no? Chung khe mai mi sung nouh tang pai ya ha, chung tang slap mai ya ha, tei ra di. Aska sal kun chung pho tang le, bai se thanng mai ya ba. Bini para khe tabo Komla tui hing nai khe bung khe ro nang para ni master ne. Khe bung le buktui para tong klái? Rabat wo. Rabat para wo. Hing khe bo nang para le tma mung? Chini para khe Silbari. Ha? Silbari. Hing khe boro ni school nuh sini taoh bo ma? Hing khe bo nini mung le tma mung phi? Aini mung khe Sobita. Sobita Reang ne?